He wahine ʻaʻa o Edith Kanakaʻole. O luka ke kane o Edith ke kuhikuhi puʻuone o nā aliʻi o Kohala ka wahine, noho pū laua hānau ʻia o Pualani he wahine. O Edward ke kane o Pualani ka wahine, noho pū laua hānau o ʻahiena o Puna ke kane. O ʻahiena o Puna ke kane o Kuʻulei ka wahine, noho pū laua hānau ʻia o luka Hikiola mai Kuakoko Kanahele. O au ka moʻopuna kuakahi a Edith Kanakaʻole. Wahi a kahiko ʻaʻa ka hula waiho ka hilahila ma ka hale. A ʻo ia ka hana a koʻu punahine kuakahi. Ua ʻaʻa o Edith Kanakaʻole i ka hula a me ke mele. Ua hānau ʻia o Edith ma ka uku i Honolulu i ka lā kanakolu o ʻOkakopa makahiki 1919. O kona mau mākua o John Kanahele Kinau a me Mary Kekuewa ʻahiena. No ka Edith Kanakaʻole Foundation's Instagram, keia o kina leo. I ko Edith wā kamaliʻi ua hiki ke ola mai ka ʻaina aia kona hale ma ke kahawai a nui nā iʻa, o pai, a me ka wī. Ua kuʻi lākou i ka poi a hana i ka inamona. He ʻōlapa hula ko Edith māmā. I ko Edith makahiki ʻeono ua aʻo o Edith i ka hula. I kona wā mākua ua lilo o Edith i kumuhula. He hoʻokani pila ko Edith pāpā. Ua hiki i kona pāpā ke hoʻokani i ka hapa, ka ukulele, ke kīkā pūkiki, a me ke kīkā kila. I kona wā mākua ua haku o Edith i nā mele a haku ʻoia i nā hula no ke lā mau mele. I ka makahiki 1912 ua hele mai ke aliʻi o Tonga i Hawaiʻi mokupuni. Ua haku o Edith i ke mele inoa e hoʻohanohano i ka mōʻī wahine o Halaiwalu Mataaho. Ua hula pū kona hālau i kekahi hula kahiko. O ke lā hula ka hula a kona māmā i hula ai no ka mōʻī wahine o Emma ma Pepeʻekea. Ua aʻo o Edith i kana mau keiki i ke oli a me ka hula, a ua lilo kana mau kaikamahine o Pualani a me nā lani I kumuhula o halau o ke kuhi. I ka makahiki 1919 ua lanakila o Edith I ka haʻawina o nā hoku hanohano no kāna pāleo o Haʻakuʻi hele I Hawaiʻi. I ka makahiki 1918 ua lanakila hou I ka haʻawina o nā hoku hanohano no kāna pāleo o hiʻi poi I ka ʻaina aloha. Mahalo ke o kua I ke ia pō I a kōkō mai ke aloha noho. Nuka mea, I nā aue kani noho I ke ki leo noho o nā o pio o nā makua noho I aole hiki ke hoʻo hauponi noho I ka nā au. Ua hala o Edith ke kuhikuhi puʻuone o nā aliʻi o Kohala Kenau Kanakaʻole ma ka lā ʻekolu o ʻOkakopa makahiki 1919. O Pualani kekahi kaikamahine a Edith. He aha ka waiwai o Kanahana? Kanahana I koʻu manaʻo. Ka waiwai o Kanahana hiki I nā poʻe a pau e ʻike I kekahi mea manaʻo o nā kupuna. Akā ʻaʻole I nā kupuna ka
kekahi mea ʻike o keia ʻaina, o keia mau mokupuni. Pono e ʻike he aha ka makani, he aha ka ua i ko wahi, ua kani lehua, ua mea nui ka manaʻo o kekahi mau ua. He aha ke kai, me ke au ke kai, he aha ka mahina, hoʻomaka me hilo, hoʻaka, kukahi kulua pēlā ano. Ua ʻike ʻoia i keia mau mea a pau. He mea nui no nā poʻe Hawaiʻi e ʻike i ko lākou ʻike i ko lākou ʻaina i ka maka o i ka manaʻo o nā kupuna. No kāna hana e hoʻola i ka hula a me ke mele, ua hoʻohanohano ke aupuni iā Edith ma ke kapa ʻana ka hale haʻuki o Edith Kanakaʻole. Aia ka mele manaka ma kēlā hale haʻuki. No kāna mau hana e mālama i ka mōʻaukala Hawaiʻi a me nā loina Hawaiʻi, ua hoʻohanohano ka ʻoihana hana kālā o ʻAmelika iā Edith ma ka hoʻopuka ʻana i ka hapahā o kā lākou papahana hapahā wahine. Ua puka kēia hapahā i malaki no kēia makahiki, ʻelua kaukani 2013. I ka lā 13 o Mei makahiki 2013, ua ʻike ia o Edith Kanakaʻole he lae-ula e ke kula nui o Hawaiʻi no kona ʻaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka moʻomeheu Hawaiʻi. On behalf of the administration, faculty, staff, and students of the University of Hawaii, the Board of Regents is proud to confer the degree of Honorary Doctor of Humane Letters upon Kuma Edith, ke kuhikuri, puone, o nā ali o kohala, ke nau Kanakaʻole on this 13th day of May, 2023. E o laka ohana Kanakaʻole, aloha wau iau kou, aloha. ʻO Edith Kanakaʻole he kanaka ʻike Hawaiʻi waiwai loa. Ua mālama i ka ʻike Hawaiʻi i poina nā kanaka e aʻe, no ka mea ua hānai ʻo ia he Hawaiʻi. ʻO kēlā ke kumu he wahine ʻaʻa o Edith Kanakaʻole i ka hula a me ke mele. Ua pau.